A pozor! Je zde homosexuál! A je jen. A zaplať 1000 korun a ukažte svoje holubata. Váš manžel zuby do huby. Zuby do huby. Zuby do huby. Tady vidím velký holubata do huby. Musela jsem dávat tak a do huby. Musela jsem dávat tak a do huby. Dosť bolo týchto oficiálnych rečí, poď ideme na rozhovor intímneho charakteru.